Siwmai, beth ych chi'n feddwl dwi'n gwisgo ar fy mhen? Ie, lliain, ond ych chi'n gwybod beth yw'r defnydd? Dych De chi ddim, gadwch chi fy weid wrthoch chi. Mae di'n neud o ddinad neu dail poethion. Wop, hello Liz, mae'n dwlu ar tamod o ddinad hefyd. Wnaeth weithio chi tamod mwy am ddinad. Felly, maen nhw'n fwytadwy, tadwy, cawl dael poethion, mae pawb wedi neud glei. Maen nhw hefyd yn dda os ych chi wedi gael problemau pasod dŵr a bydd y te da o ddinad yn gwella hwnna. Dyna un o'r ysymau, nath y rhyfeiniaid clyd o dinad gyda nhw lle bynnag yr aethant yn y byd. Planhigion gwerthfawr iawn. Bydd yr rhyfeiniaid hefyd yn neud rhywbeth diarth y dinad o'r enw urtication, o'r lladin am ddinad sef urtica. A falle yr eswm enw achos i'r urt. Yr er arferiad wedi lachio nhw hunain e a dinad, naillai am bleser, sicr ddim am elw, ond falle i gadw'n dwym. Os ydych chi eisiau mwy o wybodaeth am ddinad ar y seitiau blasus dros ben, edrychwch ar breconbeaconsforaging.com neu hefyd gwefan y Big Skill. Hyfryd. Hyfryd.